arok thonot giyé dé híyanolla bóliyoré e 15 zon maincóre Bormar sorkare 2 bosóror dóre ziyól maijjé. Héçe maiyafuain asé, maiyafuain cóo mar diyé. Gurafuain ziín asé, iínoré górot foóñsai diyé. Tóile ar hodún gurafuain ziyól haçi faribó dé, héndilla hodún gurafuain asé dé, iínoré dase ziyól hánar eskulot mazé diyé fonná foribólla. Bana ítarar kosúr ki? Tarár kosúr ki? Tarár kosúr óiye dé ekkán prenittí arekkán prenir mazé zadde híyan óilde tarár kosúr. Eçé ar kiccú nái. Tóile nizor decót táki, nizor decót táki ze tará nái, tarár hotá de nái, tarár hotá de dure. Nizor decót táki decór bútore honómikká zailé 2 bosór ziyóla. Keén dec añára, keén decót mazé aramor sáte táikkilám, só. Keén decór mazé añára aramor sáte táikkilám, bicí aram accíl dé dec. Dec dase nuksan gorí félaiyé maincé hoódde. Hondilla aramor mazé así só añára. Iín te homman. Iín yián ebbere homman a. 2 bosór ziyól diyé dé. Tóile decór bútot tákiyoré nizor decót 2 bosór ziyól diyé dé híin maincé nodeké. Yían mamela cóñçor dóilla lage. Bana ek cóorottí arek cóorot zadde, ekkán thoonottí arekkán thoonor mazé, mruni kros óiye dé, preni kros óiye dé, hé duror mazé 2 bosór ziyól diyé diya Rohingyare. Mog zadde, lakó lakó Mog zadde, honó hotá nái. Tóile yián onora dec cánti accíl dé hé hísabor uore dec bicí onorattú cánti, zará niki dec bicí bála accíl, decót mazé hókumot bicí, sorkar bicí bála accíl, decór hál haliyot bicí bála accíl, endilla endilla zará niki hoór ya hoór, tóile bála iínoré yó bála bóliyoré buzíyoré onora 2 bosór 3 bosór ziyól maredde yían hoibá deri. Kiyólla iín to home, yar age bicí goijjé, 2 bosór ziyól maredde ya iín hom. Tóile onora bála né bura, ei sis yíanoré gom gorí forók goró. Ei yíanolla bóliyoré añáráttu de asé ki gorá foredde, ar ziyól mari nofaré dé torika honnán. Añára yían keéngorí asmaiyúm hoódde sis yían añárátti zoruroti bicí, hétolla bóliyoré muúmikká báñgiyoré ki ham gorá foredde yían só. Abke yar baade Bangladecót mazé Rohingya Bormát di feçáibo dé, Bormát zaibó, Bormát di feçáibo, endilla bout kissú de asé. 2017-ot, 18-ot Bormár sorkare Bangladecór sorkar loiyoré MOU goijjé. Rohingya di feçáibolla, Rohingya loibolla, Rohingya gosí loibolla MOU goijjé. Bútore ó báiyain bicí hotá. Ósombób hotá, onora step, mani, lagatar hotá fúna táile, incáallah, iín bekkún aibó, yiántu dui ek dinor bútore iín bekkún salu gorí dim. Ziín zeçé niki de asé hotá bicí roiyé. Bormát fargaraibó dé eçé, ar tuá mara nái, neeli nofaré, neelto nodedde, híte keéngorí Bormáre hókumotoré maredde, iínor babote. Aró bicí hotá asé, híin lagatar, ekkán baade ekkán, onorattú fúnile, iín beggún lof faiba. Tóile Bangladecór zibá niki NHRC r de asé ugathá, zibá Kazi Rajul Husen hoódde, híbaye hoódde hotá Dhakat mazé uggúa mitinot MOU gorí baade Aung San Suu Kyi ye manúic iín noloizadde bana misá hotá hoói hoóiyoré naddi naddi táke en hoódde. Bana ki hoódde? Hoódde misá hotá hoói hoóiyoré naddi naddi táke, manúic loizaitó nosaár en hoódde. Tóile yiánor mazé onora ki buzó? Yar baade Dhakar mitin ibár mazé bout hotábattá ókkol uiththé Rohingyar babote, lekin hotá híin giyan o karjokorom no, mani hotá híin fainal no. Yar baade Bangladecór naingyankáre uinjí giyat giyé, Racia giyé. Racia giyé dé ehón sulu hoçé. Bormár mazé Rohingyare zaito nodedde hone? Cainar sorkare, edde Raciyar sorkare Ruáinggare zaito nodedde. Tóile híinore, híinor héçe zaiyóre hál ki fusár gora foribó hámaká. Keén goille zaibó de, keén goille Bormar sorkare manúic loi zaibó. Edda hottí oinno oinno dhoóñr dhoóñr sorkar ókkole ham gorér, Bormar mazé manúic di feçaibálla bóliyoré. Keén goille zaibó de, híyan fusár goríbou, aró tará tará lendenor hotá fusár goríbou. Raciyar Naingkráire uoinjí loiyóre de asé, Bangladecór Abdul Mumin hoódde zibá Naingkráire uoinjí asé, hítar loiyóre, hítara duníyan tuesung goijjé de eçé hotá yián de asé. Ruáingar babote hotá salasali. Keéngorí Ruáingare Bormát di feçaibó de. Bormaye keéngorí Ruáingare loibó de. Yián hotá salasali óiye. Ruáinga báiyain, asanir sáte Borma sorkare, Bormaye Ruáingare de asé loi no farer. Añár decór manúic, añáre firai diyan hoilé, Ruáingaye eçé luçat hái foçot táikke de, hín bekkún guná diya foribó Borma sorkarottí. Hétolla firaiyó diyan hoi no farer. Ze thaitot asé, thaitottí, thaitottí fargare fargare loi za forer Ruáingare. Kiyá endilla saf foijjé de, saf ibá bicí doro saf, ibá luwa di luwa hára fore. Mane luwa di luwar fes kúla fore. Bormar militeri asé de hítarar uore duniyaye ziyán elzam lagaiyé, riyán Ruáinga sára ki tulí no faribó de yián tará hoi fare. Hon sára? Ruáinga sára kiyé tulí no faribó de yián tará hoi fare. Tarár báfot mazé eddoilla accíl, tará ehón báiffe ar eddoilla. Tarár báfot mazé foóila ar eddoilla accíl. Ruáingare neelai dilé, furan ki zoban allota, no loiyóre cúru goittó de tará, no, no mane córiya no, hálot sole de híin no, ek, dui, tin, sair, fañs, só no. E, inor hoó de no. E nor lombor, 12 lombor ibá bicí fosón de taráttí. Hé 12 lombor ibá loiyóre tará karwai goijjíl. Híin New Ain Law accíl, New Ain giya banaitó de. Tóile hé antas mozin Ruáingare duñrai di, tará oinno kissú kiyal accíl de híyan Moge de asé suk firaiyóre, taráre zettót mazé sodor bodor, sodor bodor, ol fatari zettót gorá cúru goijjé. Ehón Ruáingaye suk firaiyóre 25 zon senior militeri re de asé ICC kuthot mazé lotkaiyé. Tóile ICC kuthot mazé duniyabi izzot hodin sáf gorí taráttu faní óiyoré ene bana, giyawale boi táikke de ar kessú nái. Bekkún giyawale boi táikke de. Sáf furai giyé. Tóile ítarattu izzot ín feçai ainte ódodde Ruáingare laibó. Lekin foóila Mogor áta feçai loi faribó de héndilla ekkán zu accíl, Moge zodi cótani no gorer dóile, Bormar loi gem no kélar dóile. Yá zettó Bormar loi gem kéla cúru goijjé, tóile kélaileyó eçe Bormaiyó kélar, Mogó kélar bua. Dunízon kélar, ezzone kélaile ar zon no fore, dunízonottí kéla fore. Tóile Ruáingaye zettó mazé dhairek duniyair doroza baijjaiyé goi. Tóile Mogor gem kéla ar háçai no farer de hétolla buliyóre Ruáingare borabor moti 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 óre decót mazé loi zaibó, no loi zaibó de no. Aiyó, mor decór manúic more eçe fargai do en hoilé, tattú Ruáingaye buçát hái luçát táikke de, 200 hoto miliyon tiya óre baccón sor baindé de, ín beggún gunáre diya foribó de yián te hoi fare. Kiyólla 77 ot mazé Ruáingare dhako en hoiyóre loi giyé de. Ruáinga hoçé duniyabi zettó safaiyé Ruáingalla buliyóre. Ruáinga hoçé asé, 3-4 lak Ruáinga ehón nái. En hoiyóre fáñt, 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 fáñt hoddinor bútore dhakiyóre loi giyé. Thiañ diyér, foicá der, UN e der, uite der, uite der, dhakiyóre loi giyé. Óittor hátor mazé. Kiyólla loi giyé de, duniyabi saf ibá foribó buliyóre. Te ebarot ke foijjé duniyabi saf? Ebarot mazé fuain accíl de Mog loiyóre oinno dhoilla, Moge fuain eriyóre ya gem zettót mara cúru goijjé. Tóile fóñti hé sulat mazé Ruáingar honó ki no accíl, honó uggúa de asé, Ruáingallai laçí roi roi aiyó honó no accíl. Te ehón de Moge gem maredde Ruáingare bad dibolla, tóile duniyaye gem maredde Bormar militerire bad dibolla. Baiddogota Ruáingare bad dibolla honó ekkán zu nái de hétolla buliyóre. Taráttu luwa diyóre luwa hára foribó. Luwa di luwar fes kúla foribó. Ruáingare loizai loizaiyóre taráttu, Ruáinga zeén aáigiyoi de yá tará aram faiyé fán laiggíl, éinla Ruáingare taráttu izzotor sáte golai luwa foribó, noóile tará lotkibó de tará hoói fare. Hétolla ankorifor bútore de asé, sulu óit fare. Mani, Bangladec sorkaror duñra loi, aró duniyabi sorkar ókkol duñra loiyóre, solafira, aca zaba loiyóre, buzá zadde, zoldittú zoldi ham óne óinna, za ham mani zoldittú zoldi de asé, manúic Bormát zai fare de héndilla. Moge zodi arekka dab di maille hoóde sab di mare, hoóde Moge zodi arekka sab di mare, hári nofarí bóle duniyair listottú zodi Min Aung Hlaing zodi hári nofare fán laile, Ruáinga aiyó nationality lowa háilen hoóit fare. Kiyá fáñcit mazé huni kiyé zaito nosá. Bana Ruáingaye sailé fáñcittí taré basai fare de. Te aijja zodi Ruáingare dhaki loi zar, Ruáingare dhakiyóre nationality de, Ruáingare dhakiyóre de asé, zar zar zaga taré taré de, zar zar feni taré taré de, zar zar elaka taré taré de, nationality de hoóte duniyaye hoódin begi kobul goillám buli fáñt gorí de sara Ruáinga toré maf goríyo dit fare. Ónor gin fúrai giyói, cóhid ói giyói, Allar dorbarot foóñiccói, tará lafot asé. Lekin Ruáingaye toré maf goríyo dit fare. Ar Ruáingaye maf gorí dile honó ICC court Ruáingar muúntu tíyai no faribó. Gorí to fare. Yián gorí to fare Ruáingaye. Borma sorkar ó yián apnait fare, zodi se Moge dab di edde sab di mar dóile. Ódode Mogottú suijjor tolat zagói foribó, wokto aiyér. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya siñadder bóle dusra kilipor mazé onora fúni bade Busidongor mazé homor mazé 1000-or uore de asé maincóre siñad diye diya. Share, like goijjó. Ar onora yó mazé uggúa gulguliya mikká button dekódde, ikká sim maille muttar engori, yó uggúa gulguliya mikká aibo. Gulguliya iba sim maille yes edde no aibo ere. Onoratte morzi. Yes dile do, no dile do.